Awe AFTA, Aruba Fair Trade Authority, a traha hunto cu Universidad di Aruba pa laga sa cu ta bin un ley nobo. Den e ley nobo tambe tin e responsabilidad pa Aruba Fair Trade Authority pa tuma encargo di proteccion di consumidor. Den e ley nobo no tambe tin artikelnan nobo cu ta encera cu e proteccion di consumidor ta bira mas amplio, pero solamente e ley ta pone cu tambe tin control riba e leynan cu tin caba. Tambe tin control, nos tambe duna voorlichting, nos tambe duna informacion kico e proteccion di e consumidor kiermen pa cu Aruba y nos tambe haci e handhaving tambe, esey kiermen cu ora tin negoshinan cu no ta cumpli of nan no ta mantene nan mes na e ley, AFTA por haci algo na dje. Nos ta kere y manera nos a papia aki den awe, tur negoshi tin un beneficio tambe pa mantene na e ley di consumidor. Pasobra consumidor ta e partido mas importante pa, mi ta kere, tur negoshinan. Y asina nos ta pensa ora tin mas informacion, ora ta mas duidelijk pa tur negoshinan kico e leynan ta encera, cu nan tambe tambe bin un cambio, cu toch tur tambe mantene nan mes na dje. Y AFTA tambe haci su esfuerso pa esey sosode, kiermen ora e ley bin na vigor, nos lo tuma e iniciativa pa traha un website unda negoshinan por haya informacion, pero unda consumidornan tambe por haya informacion kico nan derecho ta y con nan por yega na pa nan haya nan derecho. Nos a cuminsa cu e parti di competencia husto, fair trade, y awor cu nos ta traha ley pa tambe autoridad pa promove proteccion di consumidor. Bo ta scucha hopi di pueblo over di abusonan cu ta sucede, un autoridad manera AFTA ta hustamente pa e motibo ey. Y mi ta hopi contento cu e proceso aki tambe, con positivo tambe, con profesionalmente tambe. Y ta muestra con o trabalho bom, por ehempel, den caso aki cu Hulanda, cu expertonan hulandes, cu expertonan local, y nos a institui un otro departamento, ta un publiekrechtelijk bestuursorgaan of zelfstandig ZBO, y ta riba distancia di politica, dus gobierno no por intermedia directamente. Minister di Economia ta responsabel si pa minister percura pa su begroting, minister traha su wetgeving, pero e operacion mes ta den man di, ja, di un instancia, ZBO, cu riba distancia di minister, manera cu e minister ta, manera cu ta funciona den otro pais tambe. Y awe m'a comparti cu e sala cu mi ta contento cu e ley di proteccion di consumidor a yega parlamento y e parlamentarionan tin dia 25 di maart pa pregunta y ora mi mester contesta, anto ora voorzitter por apunta un fecha pa e ley wordo trata. Y mi kier esey un paso hopi grandi pa e proteccion di ciudadano den su capacidad como consumidor. Banconan ta forsa bo cambia bo kaarchi di bankomatico, por ehempel, pa Mastercard, debitcard, pero e requisitonan scondi atras, nan no ta splica bo pa cu esey. Anto, awo di repente, tur hende a perde nan bankomatico, no? Dus nan mi ta corda e nomber di dje mas, pero nan ta forsa bo bay den un direccion, caminda nan ta cobra bo mas transactiekosten. Anto, esey mi no ta ta fair tampoco. Hasta pa considera como un cartel. Mi ta considerando un cartel pasobra hunto nan ta trece un cambionan sin tene cuenta cu consumidor. Anto, cada bes nan ta haci loke nan kier. Por ehempel, cu bo na banco nan ta haci loke nan kier y si bo tin un pareha, por ehempel, si nan ta bay cera un account of habri un account, un rekening, dos persona, anto un di nan fayece, e otro persona no por haci nada pasobra nan tin cu banco ta bisa asina, nos tin bay check si tin heredero. Ora m'a bay nan, bo puntra mi si tin heredero. Pa nos ta algo ta hopi importante cu toch e business owners nan ta bon business owners tambe y un ley asina aki ta bin cu ta bay bin na vigor ta bay yuda nos cu esey. Dus nos ke ta involve di trempan. Nos a trece eigenlijk e puntonan dilanti, e parti mas positivo, pasobra hopi bia bo ta scucha cu ya business owners ta esunnan cu ta esunnan cu ta haci malo, ta echa baina, ta subi prijs, etc. Dus nos a trece purba trece dilanti algo mas positivo awe di di tambe pakico e ta importante pa tene bo clientenan contento. Ya bo sa ora un cliente ta contento nan ta bay bin bek, dus e bo reputacion ta algo hopi importante na un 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 cliente mester confia den bo den bo compania pa nan bin bek y con bo ta gana e confiansa. Tambe nos a presenta cu pa bo haña un cliente pa prome bia ta costa hopi mas pa bo mantene un cliente contento. Anto esey ta con cu nos a trece dilanti, pero di otro banda nos a trece dilanti tambe cu ok e ley ta na vigor of e ley ta na vigor, esey ta den Burgerlijk Wetboek, awor e ta bay cay bou di AFTA, pero eynan tambe nos ke wak mas un balance paso e klachtenprocedure bijvoorbeeld ta bay Economische Zaken y eynan ta algo cu nos a trece dilanti cu por ta mester bin un geschillencommissie unda bo tin toch tur dos banda, bo tin e banda di consumidor y bo tin e banda di business cu nan por yega na otro of nan por discuss y duna un advies na un na un directeur of na un minister etc. Handhaving di forma di di geldboetes of di ke forma? Sí, geldboetes berdad ta un un forma di handhaving, mi kere esey ta un forma mas estricto cu tin, no ta e forma preferibel mi ta kere, pasobra niun hende kier parti boet y niun niun negoshi kier haña un boet tambe, pero tin otro forma tambe cu por handhaaf. Handhaaf ta mas e e e parti unda bo ta pone presion pa un negoshi bay haci loke nan tin cu haci conforme ley. Y loke tambe tin ta un posibilidad pa duna warning. Enton mi ta kere un un warning cu ta sali publicamente tambe ta un presion pa por mantene bo mes na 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 e ley. Tambe tin e posibilidad di duna dwangsom cu no ta un boet di bia pero un manera pa pone presion pa sigui pa cambia e forma di haci negoshi y pa mantene bo mes na e ley. Tambe afta por duna dwingende dwingende aanwijzing cu e negoshi tin cu cambia su forma di traha y tur eseinan ta posibilidadnan pa pone presion. Anto mi ta kere cu esei no ta bay ta algo cu ta necesario necesario di bia pasobra Awe manera kon nos a papia i kiden tabata tin basta abogado, tabata tin negoshi, tambe tabata tin representantenan di branchevereniging i manera kon nan ta pensa ta mas ku si ta duidelijk kiko e ta, nan lo tin e gana di di koperá i hasi kiko nan tin ku hasi. Thank you.